Belai hambai, tini 11 tarik November 2024, bwskangni 14 tarik November, chini Tipra Mothani Supremo founder, chini Bubagra miyano meeting khlai saklai rikha, joto sara Tripura ni block no. Oko tinta point no twiwi block ni BDO ni thani deputation rwjaknai. Hwnkhe aboni sathe sathe chwngbo Tipra Motha Chorilam Block Committee ni wngwi a dino 14 tarik November 2024 o Rajyapal ni uddesho khlai through BDO, protected BDO ni through te abo hai khe memorandum submit khaijaknai. Point wngkha VC election taratari khainani bagwi, ditiyo wngkha hwnkhe Tiprasa Accord bastobayon wngnani bagwi, third wngkha hwnkhe 125th amendment abo implementation wngnani bagwi, bastobayon wngnani bagwi. O tinta point no kendro khaino adino deputation rwjaknai 14 tarik November 2024 o. Oro 10 ta VC oro chini Chorilam block o tongo. 10 ta VC ni borok adino phaiya khui, aro a memorandum rwmani jaga deputation mano saphilo mondito khainai. Chwng tini oro kaham khe sukul. Lukurokno Bubagrani kokno bisi khel khaya wnglai tongmani. Mane Bubagrani je sanmung biyang kwmakha, bo taga nilar khe tongwi hwnwi kwbangma borok swnglaimano, abono twi tamo sana muchungo? Na, Bubagra kunu nilar khe tongya. Bubagra ayang Delhi bo kok salai tongo, bini chaitokmung chaitogwi tongo. Tei boni baje chaitoknai tei sab tongo Tripura rajyo o. Kwbangma borok yabo khoroksa khoroksu. Khoroksa khoroksu se sao abo. Borok nogo aswk aswk khe press meet khaio, omo khlaio, kaham hamya Maharaj ni against kok sao. Kintu bastobo borok kunu khaima kwrwi. Borok khe na Delhi ni sorkar bai thang malai kok salaio, na Delhi o Swarashtra Montri bai thang kok sao. Kunu abo hai alochona khaima rok, discussion khaima rok bong thani nukjakya. Ja khai tongmano Maharaj Bubagra Pradyot Kishore Manikya Bahadur Debbarma bono khai tongo tabuk Tipra Mothani founder. Sara Tripura gwnangwi da block deputation. Sara Tripura gwnangwi block deputation rwjaknai adi. Sab sab rok phai manjak kha tini kok sam phai. Tini manjak phaikha chini ang tongo, ang soyong MLA, chini MDC, Amtili Golaghati ni MDC, borom gwnang Uma Shankar Debbarma, block president Buddha Debbarma, sub zonal chairman Sanjeev Debbarma, YTF president Radhacharan Debbarma, TWF ni vice president Budulokhi Debbarma, tei GS Urmila, hwnkhe tei district president Rupa Debbarma, tei oroni block committee ni joto netritwo rok tongbaio tini. Sudu obo simi ya, VC ni leader rok, VC chairman, nominated chairman borok bo tongbaio tini. Hambai. The central ni dagijak all Tripura o block deputation ni. O deputation tini chwng tini chini Chorilam block chwng tini oro kok chap laikha. Chini oro phai manjak chini MLA, chini MDC, chini sub zonal chairman, ang nije tongo block president, tei chini TWF ni vice president Basi Budulokhi. Mo ni bagwi no chwng tini oro kok chap laimang. Chini naharmung khe je Tiprasa rok je etodin bibhinno chwng accord nukha, so many accord we have seen, but chwng only kaisa accord nukha je TNV ni accord, hai accord simi se bastobayan wngo. Kintu mo soyong chini bubagra, chini hani bubagra Maharaj Pradyot Kishore Manikya, boni netritwe chwng implement khainani thangwi tongo. Tamni male alliance wngkha, alliance wngkha mane chwng nini paijakya hai se kok, political party chwng nini paijakya. Chini dabi no manani bagwi chwng no, nwng gosikha, chwng rwnai, chwng nwng bai accord wngkha, chwng nwng bai alliance wngkha. But nwng jodi chwng during the time o nwng jodi chwngno riya khe, chwng alliance nono anytime chwng norwi ri mano. Chwng nini paijakya. Ar tai kaisa kok thaichungo je question swngmani je tabuk je bubagrani birudde sao hinwi nai. Bazar to bepari rokni bagwi se ble, market samni bagwi ba, bepari rok market o tam tam tong, tok phalai tongo, tok bepari painai, nini mwkhwtwng bepari, hwnkhe mwkhwtwng bepari phainai, mwkhwtwng phalai rok, mwkhwtwng bepari rok paio, thaipung buphang, thaipung season o khe thaipung bepari rok phaio, hwnkhe tabuk bwskango VC election bai bwskango ADC nirbachon tongo, hwnkhe bepari rok tabuk bwskango kaisa kaisa bubagrani birudde twinai borok bazaro ongkhornai a bepari rok. Hwnkhe tam khainai bubagrano kutuknai, bubagra to biyok sara Tripura rajyo bubagrani hwnkhe ba, hwnkhe borok ma chaliya, bepari rok a jaga borok negotiate khai ma chaliya, hwnkhe boni paanch jona soi jona nogo twinai press meet khainai bubagrani birudde sakha hwnkhe bo kisa tai kaisa jaga o malik rok rang mano. Hwnkhe a bepari khaina bagwi tini kwbangma bepari rok market o gurijak. Kintu bepari rok jesa phano nwng ei bazaro thangwi bepari khaidi, bepari rok jibono chai manya hai se kok. Tamni hwnmale a bazaro to bepari saichung manya ble, o wholesaler je aswk tongnai, bono rwno a bepari rok ma phalwi a manai. Hwnkhe a wholesaler rok sabo bubagra. No bepari jesebang guri tongnai, a bepar o ekdino bubagrano ma kalai. Boni bagwi chwng tini oro achuk laijak. Bwskangni salo nukha je sara Tripura rajyo o je bubagrani netritwe chwng je block deputation no thangmani, this is a one kind of history hinwi uansuk lai chiko. Jodi oroni BJP bujina khe bujithwng, jodi bujiya hwnkhe BJP bo, bo bwskango boni obostha tamo wngnai abo bo nijin sai manai chiko. Tar mane mo is a one kind of pressure chini dabi no dakti dakti rwdi. Bas. Bo thaio achuk lai. Mo chini Bisramganj IS hall o chwng tini o jaga o, thangsa khe chwng tini o achuk. Bwswk rok gathering na? Gathering 1000 above. Ang to chini oro sob somoi chwng kom sao do, chwng 1000 khe 2500 wngwi o. 500 sakhe 700 wngo. Abo to borok chini borok to kobor kintu thangsa rok belai kheno hamjago. Khe ang uansugo 1000 man jaga 1500 phano wngwi mano. Ba tini je phaiya, nogo achuk tongma, tamo message rwi a tini? Tiprasa rok sorry lamo, 38% o Jishnu Kortano fail khainai MLA wngo mane, abo hani chenchegra mono ta khainai chiko.